Etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk baik dan benar dengan cara menutup mulut dan hidung menggunakan tisu dan lengan baju. Tata caranya: 1. Menggunakan masker. 2. Tutup mulut dan hidung menggunakan lengan baju bagian dalam. 3. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. 4. Jangan lupa membuang ke tempat sampah. 5. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Nah, tadi udah aku praktikkan ya tentang tata cara etika batuk ya. Jadi buat kalian tetap jaga kesehatannya ya. Ingat kata Bang Jambang,